Ia nokona re·bae donga ia. Nigimin chinga gate-ba engkuja, mandekoba grongkuja nigimin chinga da·o Amlapatti. Saksa mandeko grongna re·bae donga. Sengen call ka·e man·jangjok, iaba saksa. Da·o chinga chingni sarang mi chamrenga. Niang ia. Ia. Aro iaba saksa. Oke, sar aro ia. Tinggal. Chingni president secretary donga, nigimin ia banner-ko chinga ra·angna am·jok. Prakash sir-ba donga ia. Ka·giparangni ia mi bijak sokgiparang. Iarang. Chingni head volunteer ia. Chingni president misanga. Ia. Akarumung tarumung songa. Iba. Ia. Aro. Je warek. Na·song nina man·a buanode. Wangalo mi pakchakna iko. Aro ikoba. Ka·sapae. Una noksiko donggiparang A·chik jatrang gimikan wangalo sokmanoto. Na·simang gimikan nikna man·no. Da·o mi songarangko ino pakchakna donenga aro. Nibo. Aro isong mi songa ia, chinga adirang, alurang. Kusi mi songa isongba. Jinma kam ka·ani gimin da·alo. Te ma·drorang badigi na·songni mi bijak songarang kosto ong·ama ong·jama? Kosto ong·a, raijinade song·nan nangno. Oh. Moromjanni gaonbura ian. Ian mi changa. Do Moromjanni gaonbura. Ian aro chingni 3 nong Haldibagani. Bijak me·suja. Aro ian ong·a Moromjan, Bugrijanni kam ka·giparangna. Aro iaba. Iakode saobade ma·sinaba donga aro saobade ma·sijangnaba donga ia. Rongjengparani. Chingni, Rongjengparani. Jekon aganode cultural president-ni jonggipa nangani aganakon iade. Dokan menakon ibo ia. Bijarang mucha. Baskobade mosa Andres-ba ningno ia nangni baba. Da·alde kam ka·engba biba mi cha·anganakon. Da·o hama. Oh. Ere sumrang ama mi cha·aba. Ane joma. Ere bari kum.